Hello, miphun hawi hna. Nan dam hna maw? Tuzan zong Bawipa nih a kan zaangfah i hika zawn hmun ah ka pa he zong hi caanṭha Bawipa nih a kan zaangfah i tlangbawi sinak timi a palinak sual thawinak kong timi ruahnak i cawnpiak ṭhan ding in ka hin ka pa zong cawnpiaktu ah kan nih ngaitu ah a kan thlahpiaktu kan Pathian a hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Ka pa zong Bawipa nih damnak pek i tuzingka zong Hakha lei in tuzingka zong hi dam tein a kan a tho i ka hin cawnpiak ding ah ready tein a kan hngah. Kan i lawm. Cun kanmah lei belte tu kan von tlai caah kan ngaihthiam kan hal ṭhan hna. I tuzan kan program zong kha punghman ning khan kan kal lai i keimah nih cathiang ka vun rel lai mah dih in cun ka pa nih thla kan campiak lai. Cuticun cawnpiaknak sual thawinak kong ah khan kan kal ṭhan ko lai timi te kha van chim ta ka duh. I cathiang ka vun rel colh ko lai. Matthai thawngṭha 5 kha ka van rel lai, 23 in 24 tiang te kha si lai. Cucaah Pathian sin nan laksawng cu biakṭheng cung i pekchanh nan zalh tikah khan na unau pakhatkhat kha na cungah thinhunnak a ngei ti na hun hngalh ahcun biakṭheng hmaiah cun na laksawng cu chia ta law khulrang in va kal law na unau he khan remnak va tuah. Cu hnu ah cun ra ṭhan law Pathian sinah na laksawng cu va pe. Bawipa nih Cathiang kan relmi a thar in chawnhnak kan pek pek ko seh. Pa thlacam ding in Jesuh min sawm. A cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa. Tuzing caan zongah hin rili ral a ummi hna, na mi na dawtmi hna he a sunglawi tukmi na bia a hawikomhnak nei kho dingin caan ṭha na kan pek ṭhan i kan i lawm. Tuzing ah hin na bia a sining te i kan hna nih a theih i kan nunnak nih a cohlan i cu na bia ah hram kan bunh i nangmah he vawlei cungah hin kalzia, ṭhutdir zia, nunzia a thiamtu kan si khawhnak hnga ding caah aw Thiang Thlarau nangmah kan in herh i na bia hngal kho dingin nangmah nih kan bawm hram rih ko. Sunparnak vialte tu na ta si zungzal ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Kan lawm tuk ka pa. Se kan hawile nih an hmuh khawh nak ding ca khan te share te khan zaangfah tein kan bawm u ti kha van chim ka duh. Cun le vaya khang thawinak kong, changvut thawinak kong, daihnak thawinak kong, cun tuzaan sual thawinak kong, cu dih in cun thaizing ah khin te thawinak kong panga phungbuar thawinak kong makha panga ka pa nih a kan cawnpiak ding khan a fiang lomi tete kha biahalnak kan tuah te lai i mah kha aho cio paoh kha biahal ding tete nan neih chung ahcun kha cawnnak panga chung khan biahal ding nan neih ahcun biahalnak caan kha kan vun tuah te lai timi te kha thawngthan ta ka vun in duh hna. Sine le ka pa nangmah nih caan la ding in ka sawm. Ka lawm taktak a sunglawi ngaimi caan kan hmuh ṭhan i tuzing hi pasarih ah ka lut i zeihmanh a um lo i ah ziah hi kan nau le hi an i mat lo hna si hnga maw, an nih hi rianṭuannak ram ah nung i ka ti i asinain atu hi minute 15 20 dengmang kan tlai nain a hram kan van domh ṭhan kho i a sunglawi taktakmi a si. Kan cawn liomi Moses cauk panga lakah a pathumnak Leviticus tiah kan rak theihmi kha a sullam in tlangbawi sinak tiin Baibal ka lehmi ah min ka rak bunh i cu tlangbawi hna nih cun zei rian dah an ṭuan i zeitindah an ṭuan timi kha pakhat hnu pakhat in kan van zoh tikah kan hmuh i kan theih cang kan theih cangmi hna cu tlangbawi rianṭuannak cu tonnak biakthlam timi ah. mi zapi le Pathian karlak ah dir in raithawinak ser kha an rian a si ti kha kan hmuh i cu raithawinak rian an ṭuanmi cu hika tlangbawi sinak cauk ah hin phun nga in kan hmuh i a phunkhatnak cu khanghthawinak ti a si i mah hi khanghthawinak hi thiang lomi minung le a thiangmi Pathian karlak ah i tonnak, i hawikomhnak a um khawhnak hnga ding caah timhlamhmi a si i cuka ah khanghthawinak ah an pekchanmi cu cawtum, tuu, meheh, ṭhuro, parva, mah kha an pek khawh i a nu ai tel lo i a pa a si lai ti si. Cu an pekchanhmi cu do a tlami a si hrimhrim lai ti kha pakhatnak raithawinak i kan hmuhmi cu a si. Cu nih a langhtermi a biapi ngaingaimi cu Jesuh Khrih kan caah Pathian he kan i karlak i a rak sermi raithawinak kha a langhtermi si ti kha kan hmuh i a pahnihnak hi kan van zoh ṭhanmi kha changvut raithawinak ti a si i kha a sullam cu zeidah a si tiah cun ramcar ah kum 40 an vaih lio ah khan Pathian nih van lei in rawl a pek hna i a min ah manna a si i anmah nih an ṭuanmi samzai ngaw hmanh ai tel lo i van lei in Pathian nih rawl a pek hna. Asinain kum 40 hnu i Jordan tiva tan in Kanaan ram an van luh tikah khan cu Kanaan ram in a chuakmi tirawl an van ei ni bakin cu van lei rawl manna cu a dong colh i cuticun Kanaan ram in a chuakmi rawl anmah nih an ṭuan cangmi lo an tuah i lo chungah thlai an van cin i cuka in a hung chuakmi rawl kha Pathian sinah pekchanhnak an hun nei i aa tinh bikmi cu lunglawmhnak langhternak ti a si i Pathian nih a ṭha taktakmi Kanaan ram a ṭhat ning chimnak ah khuaihliti le cawhnuk in a luangmi ram timi a rak si. Cuka ram in a chuakmi ti le rawl an mit nih a van hmuh i an ei tikah an i lawm tuk i hi thil vialte hi Pathian pekmi si ti hngal i lawmhnak biachim raithawinak a si ti kha kan hmuh i Cule a pathumnak kan van cawnmi kha daihnak raithawinak ti a si i mah hihi a biapi ngaingaimi a hung si ṭhan. Le Pathian le minung karlak ah hin Ralchanhtu khuachia rianṭuannak ruangah sualnak a um i cu sualnak timi cu ral a sertu a si i sertu Pathian le sermi minung karlak ah ralnak a chuak i cu ralnak cu daihter a rak herh caah cu daihternak caah raithawinak an sermi a si i a min ah daihnak raithawinak tiah bunh a si i mah hi nih a langhtermi izan ah kan cawnmi kha a ṭha taktak i Biakam thar lei ah nang le kei kan caah hin daihnak raithawinak cu zeidah a si timi kha Baibal ah fel tein kan hmuhmi cu Vailamtahnak thing cungah Jesuh nih a sunglawimi a nunnak pe in a sermi raithawinak ah hin Pathian he kan i karlak i ralnak vialte kha a lo dih i cuticun daihnak a kan serpiak i misual nih Pathian khi ka pa tiin a panh i Pathian nih misual kha ka fadaw tiah a kan ti khawh i cuticun vailamtahnak ah Pathian he remnak daihnak kan hmuhmi hi Jesuh Khrih nih a pekmi raithawinak ruangah a si ti kha kan hmuh. Mah hi vailamtahnak i remdaihnak timi hi Pathian le minung karlak i remdaihnak lawng si loin minung le minung karlak i remdaihnak zong a sinak kha Baibal cathar ah fiang tein Efesa cakuat ah kan rel i kan hmuh. Judah mi le Jentail mi hi uico le meheh bantuk bak in a zeitilei hmanh i remnak a nei kho lomi, an kut zong an i chan bal lo i an i tlai bal lo i cabuai pakhat ah zeitik hmanh ah rawl zong an dumṭi bal lo nain vailamtahnak hi Jesuh nih a sermi remdaihnak tangah cun Judah a um ti lo i Jentail a um ti lo. Cuticun dai tein minung le minung kha an i rem kho cang i cu remnak cu a sunglawi taktakmi remdaihnak kha langhter i cu lawng hmanh si rih loin vailam cungah Jesuh nih a sermi remdaihnak ah hin minung le sermi thil vialte karlak ah remdaihnak a sinak kong zong Marka dal 16 caang 15 ah kan hmuh i khaka Lai Baibal thiang nih miphun vialte a timi kha Baibal lehning dang vialte ahcun miphun ti loin sermi thil vialte ti a si dih. Cu ruangah vailamtahnak i Jesuh nih a sermi remdaihnak ah hin mi, Pathian le minung karlak ah remdaihnak cucu pakhatnak si. A pahnihnak ah cun minung le minung karlak remnak. A pathumnak cu minung le sermi thil vialte remnak. Vailamtahnak timi hi a tung a um i cuticun a phei a um. Mah kha kha Mirang nih cross an ti i cross timi cu a sullam cu ai kalh tinak si ko i ai kalhmi tinak kha a si. Le cu ai kalhmi cross ah a tung a um i cuticun a phei a um. Hitin a tung a um i cuticun a phei a um. Le cucu cross cu a si i vailamtahnak cu. Mah hi a tung ah hin Pathian le minung remdaihnak an nei i a tung ah. Cun a phei ah hin khatlei kam ah minung le minung an i rem i cucun khatlei kam ah hin minung le sermi kha an i rem, sermi thil vialte. Cucaah cun vailamtah i remdaihnak kan timi hi ṭha tein kan cawn, kan zoh hi a herh taktakmi si. Cu kan hngalh khawhnak hnga ding caah Biakam Hlun ah a thlam in a rak langmi cu Levi mi tlangbawi phun nih tonnak biakthlam ah an sermi daihnak raithawinak kha a si ti kha kan cawnmi a si. Tuzing hi a palinak a simi sual raithawinak timi kan cawnmi a si. Dal li Tlangbawi sinak dal li caang khatnak in caang 12nak tiang hi ka van rel lai i keimah nih ka lehmi Baibal ka rel lai i nan Bible kha rak zoh u law ai lawhnak maw, ai dannak tete maw a um sual maw ti zong kha theih kan i tinh a herh ngaingai. Tu cu ka van rel cang lai. Leviticus timi tlangbawi sinak dal li caang khatnak in a tlangpi sual raithawinak. Jehovah nih Moses kha a chawnh i, Israel tefa kha chawn hna law, Jehovah nih tuah lo dingah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah tuah awk a si lomi kha a tuah i chiti thuhmi tlangbawi nih mi zapi sualphawtnak thil kha a tuah ahcun a tuahmi sualnak caah Jehovah hmaiah cawtum no do a tlami kha sual raithawinak kha a pekchanh lai. Caw kha tonnak biakthlam innka hram Jehovah hmaiah an ratpi lai i cawlu cungah a kut kha chuangin Jehovah hmaiah a thah lai. Chiti thuhmi tlangbawi nih a thisen kha zeimawzat a lak lai i tonnak biakthlam ah a ratpi lai. Tlangbawi nih a kutdong kha thisen ah a hnim lai i a cheu cu Jehovah hmai hmunthiang puanzar kam ah voi sarih in a theh lai. Cun tlangbawi nih Jehovah hmai tonnak biakthlam i rimhmui khanghnak biakṭheng ki ah thisen cu tlawmte in a neh lai. Cun a tangmi thisen vialte cu tonnak biakthlam innka hram i khanghthawinak biakṭheng hram ah a bungh dih lai. Sual raithawinak cawthau vialte kha a lak dih lai. Pekchanhmi raithawinak cawpa an lak bangin a chungril thau le a ril ṭawh le a kal pahnih le aa benhmi thau a nem dokta le a thin tuamtu rang a kal pahnih he a chuah chih lai i tlangbawi nih khanghthawinak biakṭheng ah a khangh lai. Asinain cawphaw le a sa vialte a lu he a ke le a chungril le a ek he caw pumpuluk cu hauleng a thiannak hmun vutcaam hlonhnak ah a kalpi lai i thing cung i vutcaam hlonhnak ah a khangh lai. Mah hi kan relmi Baibal ah hin fiang tein a kan chimhmi cu sual raithawinak caah an thahmi caw a thisen kha tonnak biakthlam hmunthiang luhnak ah a luhpi lai i Mithiang ah voi sarih a theh lai ti a si. Chincia awk a tlak taktak. Cun a thau vialte a chunglei ah a thau vialte kha a sawk dih lai i khakha tonnak biakthlam innka luhnak hram ah a ummi biakṭheng khanghthawinak biakṭheng ah a khangh lai. A pathumnak cu a tangmi a chungril le a sa, a phaw, a lu a dih umnak in a pumpuluk in ti si cu. Mah khakha hau leng ah a kalpi lai. Cucu chinchiah awk ah aa tlak bikmi si. Sual raithawinak ai dannak bik cu Thla an thahmi cawtum a sa, a phaw, a lu, a ke, a chungril vialte he hau leng ah kalpi ding. Cu hau leng i vutcam lakah thing cungah cu cawpa, sual raithawinak cawpa cu khangh ding a si. Mah hi chinchiah awk ah aa tlak ngaimi sual raithawinak timi ah an tuah ning cu a si. Mah hihi hi kong he aa pehtlai in a fianternak zong kha nan duh ahcun nan rak zoh khawh lai i dal ruk caang 24 in caang 30 tiang a si. Khaka ah khan a hun fianter ṭhanmi cu sual raithawinak caah an tuahmi a nawlbia a phunglam kha fek tein a van ṭial i a van nolh ṭhanmi a si. Dal ruk caang 24 in caang 30 tiangah mah khakha hmuh a si ṭhan. Le cuticun tuzing kan cawnmi nih hin zeidah kannih biakam thar lei ah hin a langhter timi zong kha kan hun zoh te lai i hika a biapi ngaimi cu atu nai ka hun relmi ah khan a hram kha ka van rel ta lai i Jehovah nih Moses kha a chawnh i Israel tefa kha chawn hna law Jehovah nih tuah lo dingah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah kha tuah awk a si lomi kha a tuah. Sual raithawinak timi hi sual hi zeidah a si? Khakha a biapi ngaingai. Sual timi hi zeidah a si? Baibal ah hin sual cu cucu a si timi fiang tein a fianternak, a hrilhfiahnak hi Baibal ah hmunkhat lawng ah cucu chinchiah awk a tlak ngai vemi a si i Sual hi zeidah a si timi a chimnak Baibal ah hmunkhat te lawnglawng ah a rak um i cucu ka van rel lai i kuat khatnak Johan dal thum caang linak. Ka rel lai ṭha te ngai hmanh u law a herh a si le Lai Baibal thiang zong han nan rak rel te lai. Sualnak a tuahtu nih nawlbia zong a buar. Zeitintiah sual cu nawlbuar a si. Sual cu nawlbuar a si. Tawifek tein a hrilhfiahmi si. Zaangfahnak tein mah hihi Lai Baibal thiang ah khan zaangfah van rel ta law. Johan kuat khat a ngan pathum a hme palinak. Sualnak a tuahmi paoh nih Pathian nawl a buar a si. Zeicahtiah sual cu nawl buar a si. Na lehmi he khan i khat ko, pa. Lai Baibal thiang he zong aa bak ko. Sahoi Cungtum nih a lehmi Baibal ahcun ahohmanh sualnak a tuahmi cu phungbuartu a si. Zeicahtiah sualnak cu phungbuar kha a si. Phung timi in Sahoi Cungtum nih a leh i phung ti le nawl timi nawl buar a si, phung buar a si. Cun hika ah kan pa pakhat nih Biakam Thar cauk a lehmi ahcun ka van rel ṭhan lai i sualnak a tuahmi paoh cu phungbuar an si, zeitintiah sual cu phungbuar a si, tiin a ṭial ve. Hi Reverend Sang Awi mithi kan pa a lehmi si. Sahoi cung tum he ni khat ko le phung tiin an leh i kei nih cun nawl nawlbuar. Eden dum chungah Pathian nih thingkung timi hi phun li a chiah i phunkhatnak cu mit a hlangtu ti a si zoh dawh ai dawhmi lungthin a nuamtertu thingkung. Hnihnak cu ei awk caah rawl caah a ti i a phun thumnak cu chia le ṭha hngalhnak thing a si i A phun linak cu nunnak thing ti a si. Mah kha kha Pathian sermi lawng te an si i kha thing kha an ṭha dih. Kha thing kha a ṭha lomi thing pakhat hmanh a um lo. Pakhatnak ah zoh dawh, pahnihnak ah ei ding, pathumnak ah chiaṭha hngalhnak, palinak ah nunnak thing. Khaka lakah khan Pathian nih Adam sinah ei hlah a timi cu a chia le a ṭha hngalhnak thing kha si. Mah kha chiaṭha hngalhnak thing ei kha zei ruangah dah sual a si timi kong ah hin vawleicung ah hrilhfiahnak le zumhnak zong aa lawh lonak um kho men i Tahan in a rak chuakmi kan hnunglei te khan amah zong a kan liam tak a kan thih tak ve cang i Dr. Ro Hming Lian le a phoih pawl nih hin pin an chim tawnmi cu Eden dum i chiaṭha hngalhnak thing hi Pathian sermi zong a si lo i Satan nih a chiahmi a umtermi a si ti bakin an cawnpiak. Cucaah mah kha thing tlai kha thihnak a si an ti. Cheukhat nih cun luan deuh in an chimmi cu thei lawng si loin a hnah tiangin pei thihnak a si cu tiah an ti. Cauk ka ṭial i Mizo holh bakin cauk ka ṭial i TMEF an ti hna i The Truth Mission Evangelical Fellowship mah cu an min a si. A tawinak TMEF. TMEF cawnpiaknak hi biatak a si lo ti cauk ka ṭial i Mizo holh in. A lar taktak. Aizawl hna ah ka theih lo bakin uk thong hnih an rak nam. Khuazawl ah ka theih lo bakin uk thong hnih an rak nam ṭhan. Mizoram cu a hlanh bak cu cauk nih cun. Zeicah TMEF cawnpiaknak Dr. Ro Hming Lian a phoih pawl cawnpiaknak nih hin Mizoram zong ah tampi a lut. Kan Kawlram zong ah. Khakha a hmaan lo ning kha cauk ka ṭial. Le cuka ah Eden dum ah Pathian nih thihnak thei a chia lo. Pathian sermi kha thihnak thei a si lo. Satan umtermi zong a si lo, Pathian nih a sermi bak a si. Bible ah kan rel i Kawl Bible he, Mirang Bible he, Mizo he, Lai he ka ṭial dih i zohhmanh u, Pathian nih a umtermi si. Cucaah mah kha thei kha thihnak a si lo. A min ah chiaṭha hngalhnak a si. Kha thei kha Adam nih a van ei tikah a ei hnu ah Genesis tal thum cang 20 a cang hnihnak te kan hmuh. Atu cu mipa hi a chia le a ṭha hngal dingin kanmah bantuk a si cang tiah Pathian nih a ti. Zei ruangah dah thei an ei hnu ah Pathian nih kanmah bantuk a si cang a ti? A tinak a chan cu kha thei a sertu kha Pathian a si. A ser chan cu chiaṭha hngalhnak a si. An ei tikah chiaṭha hngalhnak an nei ko. Cucaah kha thei kha a sualnak pakhat hmanh a um lo. Thinak thei a si lo. Bible ah Genesis biathlam tiangah thinak thei timi pakhat hmanh um lo. Asinain zei ruangah dah kha thei ei kha sual a si? A sinak a chan cu Adam le kha thei karlak ah khan nawlbia um. Tahchunhnak in kan chim ahcun dum cu hruang in kan kulh. Dum chung i a ummi thei kha mifir nih ei a duh ahcun thei a phak hlan ah a kulhnak hruang kha a bauh ta hau. Hruang a bauh hnu lawngah hruang chung i thei kha phak khawh. Cu bantukin Adam nih kha thei a ei hlan ah khan a bauhmi a um. Zeidah? Amah le thei karlak ah ei hlah timi nawlbia kha phung kha a bauh, a buar. Cucaah Johan cakuat kan relmi kha sual timi cu nawl buar, phung buar kha a kulhnak hau bauh kha si. Dum chung i a ummi thei kha ei dingin dum kulhnak hau kha bauh ta a herh bantukin. Pathian nih a sermi chiaṭha hngalhnak thei kha zei ruangah dah a ei tikah thihnak a si kan ti ahcun a thei thihnak a si ruangah si loin thihnak cu sual te Bible ah sual man cu thihnak si ti i sual cu zeidah a si tiah Bible nih a van chim ṭhan i nawlbuar a ti. Kha cu ruangah cun Adam nih ei hlah timi nawl kha a buar caah misual ah ai cang. Cu sual man thihnak. Cu cun tuzing i kan kan relmi Bible hi a hram hi a biapi taktak ka van rel ṭhan hmanh lai mu. Israel tefa kha chawn hna law Jehovah nih tuah lo dingah nawl a pekmi a zei paoh hi mi nih hngalh lo ruangah a tuah awk a si lomi kha a tuah i kha a tuah awk a si lomi kha a tuah. Zeicah? Tuah awk a si lo timi cu nih dah ti? Pathian nih. Pathian nih Sinai tlang in nawlbia cu minung sinah a pek. Nawlbia timi cu tuah hlah timi le tuah timi si. Tuah hlah a timi cu sualnak, ṭhatlonak. Tuah a timi cu ṭhatnak. Mah kha Pathian nih nawl a pekmi kha minung nih a buat. Tutan ah kan chim lengmang mi hi Sinai tlang cung in Moses nih nawlbia a lakmi a rak ṭumpi lio ah tlang hram ah mipi nih zeidah an rak tuah? Cawtum lem an rak ser. Kha milem ser hlah timi nawl kha an rak buar ai. Nawl an buar. Tuah hlah timi kha an rak tuah. Kha tikah misual ah ai cang i cu Pathian nih nawl a pekmi tuah lo ding a timi kha mi nih a tuah tikah misual ah ai cang i cu misual cu Pathian he an i pehtlaih ṭhan khawh nakhnga sualnak nih khan minung le Pathian cu a ṭhen i cu ai ṭhenmi cu an i ton ṭhan khawh nakhnga zeidah a herh bik ti cun sual raithawinak timi cu tuah a rak herh. Cucu Levi mi nih tonnak biakthlam ah an tuahmi raithawinak lakah a phun linak sual raithawinak. Sertu Pathian le sermi minung ai ṭhenmi hna a tonter ṭhan khotu sual raithawinak timi cu tuzing kan cawnmi a biapi ngaingai. Nawl a buar lomi minung vawlei cungah pakhat hmanh kan um lo. Jesuh dah ti lo. Vawlei cungah minung nih a hrinmi lakah Pathian nawl a buar lomi pakhat hmanh kan um. Cu kan dihlak misual kan si. Cu sualnak nih cun Pathian he a kan ṭhenter. Cucu kan i rem ṭhan khawh nakhnga, Pathian he kan i ton ṭhan khawh nakhnga, sual raithawinak ti cu a rak herh i hika kan relmi ah khan zaangfahnak tein caang 12nak kha van kan rel piak ta hnik dal li caang 12nak. Lai Bible thiang ah khan theih ka duh ngai. Cawtum cu a pumpi in riahbuk lengah hmunthiang pakhat vutcam thletnak hmun ah cun a kalpi lai i thing cungah a khangh lai. Vutcam thletnak hmun ah cun khangh a si lai. Zaangfahnak tel a hram kha van rel ṭhan men ne. Cawtum cu a pumpi in riahbuk lengah hmunthiang pakhat vutcam thletnak hmun ah cun a kalpi lai i thing cungah a khangh lai. Vutcam thletnak hmun ah cun khangh a si lai. Okay. Kha riahbuk leng tiah Lai Bible thiang nih a rak leh. Riahbuk leng ti a si. A ṭha. Mah khakha kei ka lehmi Bible ah cun riahbuk ti loin hauleng tiah ka ti i caw pumpuluk cu hauleng a thiannak hmun ah vutcam hlonhnak ah a kalpi lai i thing cung i vutcam hlonhnak ah a khangh lai. Sual raithawinak cu biakthlam area ah khangh phung a si lo. Kan cawn hmasat cemmi khanghthawinak kan timi hna kha a dihlak in biakthlam pawng i khanghthawinak biakṭheng timi ah khangh a si. Atu i sual raithawinak cu cuka hmun ah cun khangh a si ti lo. Cuka hmun ah an khanghmi cu a thau lawng ka si. A sa le a phaw, a lu, a kut, a ke, a zeizong vialte, a chungril vialte he thau len bak ah kalpi ding. Cucu ai dannak. Nihin kan cawnmi a biapi ngaingaimi cu si. Cu nih cun kan caah Biakam Thar ah zeidah langhter timi hngalh kan duh ahcun Hebru dal 13 caang 11nak kha kan zoh a hau i Lai Baibal thiang ningin van rel ta sehlaw kan ngai tuah lai cu. Hebru dal 13 caang 11nak. Hebru dal 13 caang 11. Judah mi tlangbawi ngan nih khan hmun thiang bik chungah sual thawinak caah saram thisen kha a luhpi tawn. Sihmanhsehlaw saram pum kha cu riahhmun lengah an khangh hna. Oh, a ṭha tuk van pe rih tuah a tanglei kha. Hleihnihnak, hi riahhmun lengah hi riahhmun ah hin Jesuh zong kha hau lengah a thih kha a si i cucu a thi in mi kha kan sualnak thianhpiak a kan duh caah a si. Ah, tlangbawi ngan nih hmunthiang ah a thisen a pekmi a pum cu hau leng ah an rak khangh bantukin Jesuh zong nih hin kha Jerusalem hau leng thengte ah a min ah luruh hmun timi Kalvari tlang tiah kan rak theimi zeiruangah deh Jerusalem an kulhnak hau leng thengte ah Jesuh zong hin a rak tuar hnga? A ngaingai tiah cun Judah mi nih a fek taktakmi phung an neihmi cu Pathian profet hna cu Jerusalem hau lengah thih ding a si bak lo timi phung an nei. Hau chung bak ah ti si. Jesuh kha Pathian fapa a si tiah an cohlang lo nain Judah mi nih an cohlanmi cu profet ah an cohlan bak. Cucaah amah Jesuh zong nih a pom. Profet ah cun an cohlan bakmi si. Asinain zeiruangah dah Jesuh kha profet ah an cohlan ko nain an phung fek tein a phung an neihmi profet cu hau chung Jerusalem kulhnak hau chung bak ah thi le hau leng ah thi phung si lo an ti nain zeiruangah dah Jesuh kha hau chungah si loin hau leng thengte an rak kalpi ti cu. Nihin ah hin hi Bible a cawngtu hna nih hin felte le fiang tein kan theih a herh i nizan zongah kan chim cang, nolh ṭhan lengmang zong a hau. Zeicah Pathian bia cu felte kan theih khawhnak hnga ding caah cun nolh lengmang zong hi a herh. Kan rel ciami zong hi rel lengmang zong a herh. Bible hi ka rel cang ti hrimhrim hlah u. Rel lengmang ri a hau. Ka thei cang ti hlah, thei lengmang ko. Cheukhat nih an chim tawnmi cu ah kan theih pah cang ko me cu kan zul lo sawsawh. Theih har til ti bantuk hna a si hrimhrim lo. Theih lengmang, theih lengmang hi a biapi. Cucaah cun tutan ah kan chim tawnmi hi atu i biakam hlun raithawinak timi hi a thlam a si. Mirang nih shadow thlam timi hi Laiholh ah hin thlam hman ka hman tikah Bible kan cawnnak ah cun pung ka suai i ka suai tikah a fiang taktak. Zingka te ah ni a chuak i cu ni nih cun tlang cung i a ummi thingkung kha a tlanh tikah kha thing nih khan vawlei ah a thlam a lang. A thing kha cu a sau a sang to pe hra si zongah zing ni chuak ka si tikah cun a phei lei in kha kha thing kha a van tlanh tikah vawlei ah a thlam a simi cu pe zakhat zong a sau lai. Zeicah zingka te ah a tlanh. Kha mi kha a sang lengmang lai, a sang lengmang lai, thing thladem kha a tawi lengmang, a tawi lengmang lai. Sun 12 hrawng ah cun thing thladem kha lang kho lo amah lila ah kan kho. Kha kha thing thladem kan timi shadow Mirang nih an ti. Kha kha a thlam tiah ka ti tawn i kan theihfiannak ding a si ahcun hmanthlak ti zong hi a poi lo. Kan hmanthlak cio khi kan zoh tikah kanmah si ko. Ka hmanthlak ka zoh i keimah bak si ko. Atu zong hi ka dir ah ka ṭhutnak hnulei ah hin ka hmanthlak a um. Hi ka hmanthlak khi FB zongah ka chiahmi si, ka thleng bal lo. Ka hmanthlak ka zoh tikah keimah bak a si ko. Asinain keimah bantukin a cawl ti lo. Kha a nung lo, bia a chim ti lo. Cucaah keimah a si nain keimah taktak he aa lawh lonak, ai dannak cu zeicah ka hmanthlak pei si cu hmanthlak a si, a thlam a si, shadow a si. Taktak tu cu keimah hi ka si. Keimah bia ka chim khawh lio ah ka hmanthlak nih bia chim ti lo. Aa dannak cu a muisam cu aa lo dih ko. A mit le hnar te hna le ve te hna cu aa lo dih ko nain aa dannak kha um i cucu zeidah a si? A hmanthlak le a taktak a shadow le a kung taktak a tak kha a si. Cu bantuk cu a si caah atu i kan cawn liomi sual raithawinak hi tlangbawi nih a thisen cu hmunthiang ah a luhpi, voi sarih a theh. Cu hnu ah a thau vialte a lak i kha biakṭheng kulhnak chungah khan area chungah khan khanghthawinak biakṭheng timi a um i cuka a thau kha a khangh. Asinain a sa vialte a pumpuluk in thau lengah a ngaingai te temple biakthlam kulhnak lawng si loin an riahnak hau leng a si caah riahbuk leng tiah Lai Bible nih a ṭialnak a si. Khakha a si. Kha leng hau leng bak ah khan an kalpi i cuka ah khangh a si. Cucu a thlam a hmanthlak a si bantukin kannih kan tlangbawi ngan bik Jesuh zong nih hin Jerusalem kulhnak chungah si loin temple chung zongah si lo, kulhnak chung zongah si loin Jerusalem kulhnak hau leng bak ah Kalvari tlang ah an rak kalpi vailam ah an rak tahnak kha a si. Cucu atu ah kan relmi Hebru dal 13 caang 11 i kan von relmi kha a si i hi ka lehmi Baibal ah hin kha kha zawn te kha ka van rel ve ta hmanh lai i Zeitintiah sualnak caah tlangbawi ngan nih hmunthiang chungah thisen a luhpi i saram a ruak kha a luhpimi saram a ruak kha hau lengah khangh an si. Cucaah Jesuh zong nih a thisen hrimhrim in mi kha a thianter khawh nakhnga hau lengah a rak tuar. Caang 13nak ah cucaah amah an zomhtaihnak kha phor in hau lengah a sinah kal u sih. A ṭha bak mi si. Ni nikhat cu Pathian nih caan rem a kan pek ahcun Hebru cakuat zong hi kan cawng ṭi te hna lai i kan hnunglei te ah khan Hakha i ka pumhnak Gospel Baptist khuathar ah kan chat ah hin Hebrew cakuat hi zarh khat bak kan rak cawng. Thluachuahnak tampi kan hmuh. Hebrew cakuat cawn hi a rak ṭha taktak. Zeicah? Hebrew cakuat cu a hramthawk in a dongh tiang cuaithlainak cakuat a si. Cucaah a biafang a tawh cu deuh timi a si. Hebrew cakuat ah hin deuh lawngte deuh 40 le deuh ruk ko. Cawn awk ah a tlak taktakmi pakhat si. Zeidah cuai a thlai ti ahcun Hebrew biaknak hlun, Hebrew timi cu Judah mi tinak si. Judah biaknak hlun le Khrihfa sinak, Christianity, Judaism and Christianity kha cuaithlainak cauk kha si. Cucaah cun atu i kan cawn liomi Judah biaknak ah a biapi taktakmi Levi miphun hna nih donnak biakthlam ah an rak tuahmi raithawinak panga lakah a palinak sual raithawinak timi cu a thisen kha hmunthiang ah an pek. Tlangbawi nih voi sarih va theh. A sa a thau vialte kha biakṭheng ah an khangh. Cu hnu a pum vialte cu hau leng ah kalpi a si i hau leng bak ah khangh a rak si. Cu bantukin Jesuh nih a sunglawimi a thisen cu van hmun thiang bak ah a rak pek i mu a pum tu cu hau leng ah Jerusalem hau leng ah vailamtahnak ah thlai a rak si ve. Hihi sual raithawinak timi nih a tinhmi si. Cu nih cun Pathian le minung a ṭhentu kan sualnak kha a rak phorh i tipil petu Johan nih Jesuh a sinah a ra i tipil in awk a rat lioah a rak zoh i a rak chimmi bia cu a ṭha lawlaw. Cucu zeidah a si ti ahcun, zoh hmanh u, Pathian tuufa, vawlei sualnak a kalpitu khi ti a si. Tlangbawi, Levi miphun tlangbawi hna nih sual raithawinak cawpa a ruak cu hau leng ah an rak kalpi an khang bantukin kan tlangbawi ngan Jesuh nih amah a pum kha i pe in Jerusalem hauleng mi nih an zawmhtaih i an fih bikmi tuk zong a sum i ṭih zong a nungmi tlang Kalvari tlang timi ah a pum a rak khuai i a rak pekmi kha nang le kei le vawlei sual raithawinak caah a si ti hi fel le fiang tein kan theih a si ahcun zeitluk in dah a sunglawi. Jesuh nih kan sualnak rai a thawi cang. Cucaah dahkaw zungzal nunnak kan hmu, khamhnak kan hmu, Pathian fa rocotu sinak kan co timi cu a hrampi taktak cu kan tlangbawi ngan Jesuh nih a sunglawimi a thisen van hmun thiang ah a pek i a pum zong hau leng bak ah vailamtahnak ah an rak khenh chihmi kha si. Mah kha kha a thlam in Biakam Hlun ah atu i kan cawn liomi Leviticus dal li ah hin a rak lang chung i khakha a thlam a si, a hmanthlak, a shadow a si i cuticun vailamtahnak thing cung kha a taktak a si. Cucu hau leng ah Jerusalem kulh chung zongah si loin kulh leng bak i Jesuh kha a rak tuarnak kha a si ti kha fel le fiang te kan hngalh cu a biapi tak mi a si. Fial siseh Pathian nih kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. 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 Pa a ṭha taktak. Vaya sual thawinak hi a biapi tuk a sullam cu hi khanghnak raithawinak panga chungah hin kanmah Gentile mi caah cun sual thawinak hi a biapi cem rua tiah ka ruah keimah nih cun. Le hi hi Jesuh Khrih kong he khan te fiang taktak in na vun kan cawnpiak i mi tampi nih Calvary tlang cung thengmang ah te zei ruang ah dah Jesuh Khrih an thah timi zong kha tuzan ah fiang taktak na vun kan chim i kan sual ruang ah a si. Cun mi tampi nih kan theih lo ngaimi tiin ka ruahmi cu zei set hi thlasual a si timi kan thei lo in ka thei. I zei set hi thlasual a si ti kan theih lo paoh ahcun khi kan vaivuan peng ko la. Cucaah cun Johan kuat khat a ngan pathum am hi pali chung te i nawlbuar na timi te kha kha rim kha vai cang hi chan te sinain a kan nunnak ah khan kha sualnak ruangah timi te kha maw zei ruangah thla hel kan tlak sat ding si timi zong ai fiang lomi minung tampi kan um caah khan tuzan a point cu sual thawinak kong ah khan kha Johan cakuat i kan sualnak na ti kan theihmi hrimhrim kha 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 Jesuh Khrih pennak ca a zami a si timi zong kha tuzan ah hi ka zawn i a rak ngaimi CUC a rak ngai te dingmi vialte nih sual kan theih i cu sualnak ruangah Jesuh Khrih a thihnak kong cu dih in cun sual thawinak kong he pehtlai in ka kha ka pa nih a kan cawnpiakmi theitu ngaitu dihlak kan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak pe seh law cuticun ka pa zong hi khuaruahhar in a bia fiannak le hi tluk in thiamnak a petu Pathian si caah khan ka pa aiawh ah kan Pathian cungah kan lawm i kan Pathian a min kan a min thiang kan thangṭhat. Ka pa zong Bawipa nih nun khuasaunak in pe chin seh law ngandam le nunnak in pe chin seh timi kha hika zawn hmun in vun chim ta ka duh. Sile vei ah hika zawn sual thawinak kong ah hin a bik in biahalnak tampi nan ngei te lai ti zong zumhnak ka nei. Zeicahtiah hi sualnak kong ah hin mi tampi nih nihin ni tiang i cawnpiak peng a si i sual set zong ai fiangmi kan um lo. Cucaah cun hiti bak i lawng hi ma kan sualnak si ko ti zong kha biahalnak ah khan nan hal te lai ka zumh ko. I sihmanhsehlaw ka pa nih khan fiang chinchin in ai fiang lomi kan um sual san ahcun thaizing ah hin thaizing ah hin phungbuar thawinak kong kan cawn lai i khi dih in khin kiptu ah maw thaizing zan ah maw ka pa nih caan neih ahcun caan a kan pek te lai biahalnak khum te lai cah kan ti. Aho paoh kha pel lo tein live ah rak ngai ding in kan in sawm hna. Kan i lawm tuk ka pa. Atu cu donghnak ah thla kan campiak lai cuticun tuzan tuzingka kan caan kan dihter ko lai. Thla cam lai. Hallelujah a thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa kan caah na ṭha tuk. Tu caan ah ah hin rili ral a ummi na dawtmi na fale hna he Zoom hmangin na bianung ah hawikomhnak kan nei khawhmi hi na ṭhatnak ruangah kan hmuhmi si kan i lawm i mah hi sual raithawinak a thlam in hlanlio na miphun sinah langhter a si i tlangbawi phun ah na thimmi hna nih tonnak biakthlam ah an rak sermi sual raithawinak a thisen cu hmunthiang ah an pek i a thau an khangh hnuah a pum vialte hau leng ah an rak kalpi an rak khanghmi nih kan sualnak ruang i Jesuh nih a nunnak thisen a thiangmi van hmun thiang ah a rak pek i cu lio caan ah a pum tu cu Jerusalem hau leng ah misual kan ca a rak tuarnak kong a kan theihter ṭhan. Kan i lawm taktak. Hi bia ngaitu vialte nih Jesuh vailamtahnak a thih hi ka sual raithawinak a si ti hi kan hngalhfian i cu ruangah Pathian fa sinak ro kan co, zungzal nunnak kan nei, Pathian khamhmi fadawt kan i cang ti hi biatak tein kan nunnak ah felfai tein kan i hngalh khawhnak hnga ding caah a ngaitu vialte cungah na bia thluachuahnak thar in tlung ko seh. Hmailei zong ah hi kong hi cawn ṭhan le peh kan timh i a hlawhtlinnak cu kanmah a um lo ti kan hngalh caah kan hman ṭhan laimi kan caan kan nunnak hna hi na kut thianghlim chungah chan bu in kan caah thinak te na tho ṭhanmi Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. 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 Pak na lawm tuk. Siseh. Nan zapi tein na lawm tuk bang ṭha hna u. Thaizing ah na tong te hna lai. Bang ṭha bang ṭha maw bang ṭha deuh kha.